Euroopa meistrivõistlustel ja on Prantsusmaa rahvamuusikaga valinud enda originaaltantsuks. Kadeta, hästi sooritatud ka. Aga midagi erilist väga nagu ei olnud jällegi. See väljenduslik pool jätab nagu soovida natuke minu jaoks. Ja et kui nüüd 14 paari on varem ära uusutanud oma originaaltantsu, siis nii mõnigi kostüüm ja esitus on silmes jätkuvalt, aga ja, võibolla ei oska öelda, et samas see, vaatasin nüüd hoolikalt, et seda tõstet, et tõstesse minekudest tüdruk hüppas sinna, ja see on jällegi, kinnitab selle neljanda taseme, et kui tõste isenesest vastab kriteeriumitele, siis ma arvan, et siit võib tulla neljas tase sellele tõstele. Kui need kordused tulevad, siis võibolla käimegi üle, et mis nendel neljal elemendil nagu kõige olulisem on, et suurim viga ja kõige olulisem moment, vaatame, mida pakutakse seda. No, viislid. Väga hästi ühel ajal oli sooritatud lähestikku. Jaa. See on nüüd sammide kombinatsioon. Võibolla oleks ikkagi tahtnud seda jalatööd rohkem võtuste, ühekäedeste. Väga kindel. Efektne. See on nüüd sammud paraleelil. Hüppasid, ei oleks tohtinud hüppata. Aga väga hästi lähestikku oli paraleel sooritatud. See on siis lõppvaatus tantsule. See paar
kohustusliku tantsu järel oli 17. Positsioonil, kuid vahed on nii väikesed, et näiteks Keitlini ja Kristjaniga vaid selline poolteist punktikest ja vaatame, milline on siis nende punktisumma. 48,80 tehnika eest on juba väga korralikud punktid. Kokku siis on meil 76,62 punkti, nii et läksid Eesti paari